lamsogo pulewono nai tongnai joto ani khapangni Kristoni joto putu khane ta hote phuk songo hingke tini norok katalangai jago tongkha norok ani YouTube channel no norok subscribe khani ta pokti tamne ke tini norok ni bagai blai khano nangkok mani kok thai tubi phai tongo norok ni puskango heda ta hote phuk song ke norok obo puleksi patha choran rok khalogoi khnau tongjadi tini ni video na hingke tini ang norok ni bagai blai khano nangkok mani kok thai tubi phai tongo norok khnadi orinai o ani hamjakma ano tongthok rwnai juk nung busuk se naitho busuk se kahamko hingke khapani dakte bo khuksong tini norok oro khnai mankha norok ni bagai blai khano nangkok mani kok thai kothang Bible ni kok thai no norok ni ang tini pori khnari tongo o ani hamjakma ano tongthok rwnai juk nung busuk se naitho busuk se kaham ani hamjakma o ano tongthok rwnai ke sabo ani bihi nini hamjakma o nono tongthok rwnai nini bihi hingke khapani dakte bukhokso nagi sung norokno ang thanai rogo saka sung bruni elembasi no bukha tini obo hani bihi bo ano ani hamjakma no bo ani nukhongo phaioi busuk tongthok rwi tong busuk ani nukhongno naithok rwi tong busuk se musang rwi tong phai ke khabni dakte bukhokso tini norok bahano norok ni hamjakma bai norok ni nukhongno naithok phai subra jisuni mungbai phai hingke oro tebo sa busuk se naithok tabo ani bihimo ang busuk se naithok jak nungbo nini bihimo nung ne naithok jak na nangnai hingke khabani taktai bukhokso busuk se kahamko nung jodi soino bihi ngai nukhongo kahamko tongphake nini nukhongo walai sulai kirikhe nukhongo jungjal kirikhe kaham nukhong naithok nuthang phiaba ang norokno kok thaijak sanani moso o hayungo o sungsaro tongthok abo tai paiphlaya khoroksa agi raja ni tam obab tong bo busuk jortikhe tongthok tongwi man hnai bo tongwi naikha bini hamjakma asuk bo tongthok tongwi naikha tongthok jathok bini rangso obab kringke ba 100 jona bai asuk bo tongthok tongwi naikha haikon so o tongthok paya o tongthok payani bagai bo tamo kaitun thani bo nakar sang haina hai bo keple phai o tongthok tai paya hain bagai no khapni takte bukhokso tini je kaitor nono rukha nini bihi naithok nini hamjakmani borokno nung o kaisa baino nukhong kisti kaham ke khawi thangnani bagai nini bukhao bansoti ke friends norok jodi soino chadoi tongkhangke norok ani video no full support khlagi tai norok subscribe khlagi norok ni bagai tebo oba hai kothma kaham kokthai kaham norok no porik naran bagai tebo saito goi tongo asukno hambai।